Хорз ӕмӕ Турчы нӕ балӕууыдысты. Ам та Анкарайы фыццаг хатт байгом ис Турчы цӕрӕг ирон нывгӕнджыты равдыст. Культурон цауӕн ахадгӕ нысаниуӕг ис. Уый фӕсарӕйнаг бӕстӕйы цӕрджытӕн базонгӕ кӕндзӕн ирон культурӕимӕ. Куы байгом, уӕдӕй нырмӕ йӕ бирӕтӕ бабӕрӕг кодтой. Экспозицимӕ цӕуынц куыд ирӕттӕ, афтӕ туркӕгтӕ ӕмӕ ма раст фӕсарӕйнаг туристтӕ дӕр. Иудзырдӕй, аивад йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг чи айста, уыдон. Равдыстмӕ ӕрбацыд Анкарайы мэр Ени Фехтияшар. Уый раарфӕ кодта нывгӕнджытӕн ӕмӕ сын йӕ зӕрдӕ загъта сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ахӕм равдыст байгом кӕнын туркаг ирӕтты рагӕй фӕндыдис. Аланты ӕппӕтдунеон цӕдисы сӕрдар Мамсыранты Мамсыраты Ирмӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддагыл не мбӕстӕгтӕ тынг бацин кодтой. Стыр бӕрӕгбон сӕм фӕкаст. Экспозицийы ис 60 нывӕй фылдӕр. Сӕ автортӕ сты 15, сӕ фылдӕр сты ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын нывгӕнджытӕ. Сӕ куыстытӕ скодтой алы жанры. Фенӕн дзы ис портреттӕ, ӕрдзы ӕмӕ абстракцион нывтӕ.